Hnub no yog vas thib 24, lub 4 hli, nyab txiab los txog, los txog Nplog no lawm. Ces peb tab tom tuaj npaj cake thiab ib lub paj na, ib lub paj mas nyob no mas. Ces peb tab tom tuaj npaj ib lub paj, yuav tej lub cake rau dab laug. Ces peb los ntawm lub no los yuav cake. Tam sim no peb ntes tsheb rau tam sim no. Tej zaum no peb pais yuav tau lub cake rau me ntsis thiab lub paj rau me ntsis peb mam li thaij ntxiv na. Peb tuaj nqa lawv kiag ris paj no na. Paj no yog mus laj qha 1 lab kib na. Peb muaj tsheb loj caij tiam sis tsis txaus peb caij li na. Nrawm nkaus xwb. Ces peb sib txiv qev no pais xwb na. Ntawm no yog taj laj Doov Doo, tam sim no lawv muab ua li no tag tsis muaj neeg tuaj nyob li. Kuv txhaj tos ces wb mam nrog niam laus nkawd ces nej cia li ncaj qha yuav cake lawm wb mam pais yuav, peb mam pais yuav peb. Ib pliag seb peb pais txog tod seb li cas rau na, peb tseem yuav pais yuav ib lub cake, ob lub cake ntxiv na. Peb pais yuav cake seb lub cake li cas. Thawv thawv li thaij tau co co los txhob xav cas. Ntawm no peb tab tom nqis kiag mus saib seb puas laib lub cake kom zoo nkauj rau dab laug thiab niam dab laug nkawd na. Peb tso tes thaij thiab tsis co. Tab tom yuav ob lub cake na. Yuav li cas los yuav? Muab los saib soj. Txog ntej no, txog ntej. Muab los soj. Muab los tso koj, tso koj tau tes lawm xwb. Thiab yuav lub noj kuv lam na. Zoo nkauj no. Thaum peb pais yuav txiv hmab txiv ntoo tsis nco qab thaij na, tiam sis hnub no peb yuav lawv hauv kiab thiab txiv xav li thiab uas Hmoob no na. Cov maj mas ko no rau dab laug nkawd tau noj peb hnub. Yuav pom no peb tab thawm nkawd na. Ces yuav ob lub cake thiab. Peb yuav tau ob lub cake no, ua tag peb thaij me ntsis rau nej pom lawm. Ces yuav lawv ob rev paj thiab. Ob rev paj los peb thaij me ntsis rau pom lawm. Ces ho no, yuav nqa yog ib qho me me nyiaj pem rau dab laug nkawd na. Hnub no nkawd tsis tshua xis neej ces nqa heev rau nkawd, ua dej siab rau nkawd. Lawv yog cov niam tais nyob tim ub xa los na. Niam tais Mim yog 200 na. Niam tais Mim yog 200. Ces niam tais Kab Lia yog 200 thiab, tiam sis peb muab pov ua nyiaj Nplog ces tau yog ua 3,550,000 tag nrho. 200. Ces niam tais Mim li tsis pov na, muab kiag nyiaj ntsuab li no na, ces yog 200. Ho no yog niam li, niam li yog ua 100. Niam li yog 200 thiab, tab sis ces muab 100 ua lub paj tas, pom ntawd lawm. Ces qhov nyiaj Nplog no no ces yog ua niam tais Kab Lia li na. Ces ib pliag zaum no peb pais txog ze ze ntawm dab laug tsev seb yog zoo li cas ces mam li thaij rau nej pom na. Peb yuav nqa li cas pais rau ua dab laug nkawd los peb mam li thaij rau nej pom ntxiv thiab. Txoj kev no yog txoj kev pais nram dab laug lawm na. Tau ntev kawg lawm tsis tau tuaj thiab. Yeej puas puas tiam sis lawv rov qab kho niaj xyoo kho ces yeej tseem zoo kawg thiab. Pas tas peb, pas tas peb ces peb maj maj thiab ces peb pheej thaij tau tsis tag thiab tiam sis peb kuj thaij tau qhov tseem ceeb lawm thiab. Yeej kev yeej zoo li no tiag nkaus puag tom dab laug lawm lawm. Tsheb thawv thawv thiab ces thaij tau co co los xav xav li cas na. Ib pliag txog tom dab laug los seb ho zoo li cas, ze ze tom lawv zos tom na. Tam sim no tseem tsav tsheb ces thaij tsis pom ntsej muag na. Ib teg saum no peb nqis hauv tsheb no mam li thaij kom pom sawv daws lub ntsej muag rau nej saib. Tus ntawm no yog Aib Pov, ntawm no yog niam tij Pov, no yog Aib Pov nkawd tus tub Kis, no yog nyab Txiab. Ces kuv yog tus thaij ces nej tsis pom kuv li na. Ib pliag mam kom lwm tus thaij kom pom kuv thiab. Peb kuj tuaj ib lub tsheb sab pem thiab, ib me pliag lub tsheb tsis tau yog thiab ua ntej lawm. Ib pliag nqis tsheb mam li thaij lawv sawv daws rau nej saib. Txog kiag hauv zos Lam Kaum A Liab no. Dab laug lawm ces nyob ze ze ntawm no xwb ntag los, nyob kis tom ntej no xwb. Tom ntej, ces chim nkawd na, chim nkawd tej ntawd ne. Dab laug lawm nyob kis no lawm, ces peb los ntiav ntawm tab laj no. Tab laj Lam Kaum na. Tawm pem tom tab laj me ntsis seb Aib Pov thiab tus paub me ntsis ces Aib Pov pem xauj. Kuv mas nrog Aib Pov pem. Peb los ncig tab laj no me ntsis peb mam li pem tom dab laug na. Seb kom niam tij, niam tij, koj hu rau niam tij. Seb chim lawv nres sab nraud lawm. Aib Pov na. Aib Pov, Kis, niam tij, niam tij Pov peb tab tom yuav mus saib ua ncig tab laj seb zoo cas puas muaj ntses na. Yuav ob peb lus ntses pem rau dab laug. Tab laj Lam Kaum na. No ces Hmoob li Hmoob xwb. Yeej tuaj ntau zaus kawg lawm tiam sis tseem tuaj ncig thawj zaug xwb thiab na kuv na. Los txog tab laj muag nqaij na. Nqaij mas ntau tas tas. Nqaij nyuj nqaij twm. Ntshe xob nyob qhov nais no. Tsis muaj ces kav liam xwb. Peb twb yuav qhov nais na, tab sis tsis muaj na. Xav yuav deb, xav los na, tiam sis tsam ho tsis muaj chaw cia ces ho tsw lwj lawm. Twb yuav ze no ho tsis muaj thiab. tsis muaj ces kav liam, muab me ntsis nyiaj rau dab laug nkawd mam li tuaj yuav. Xav noj dab tsi mam tuaj yuav. Peb txog tom dab laug lawv seb li cas peb mam li thaij dua na. Peb tawm plaws, ntawm no tawm plaws ntawm tab laj los mus na, peb yuav nkag kiag ntawm rau tom dab laug lawv na. Thiab ntawd. Dab laug hu tuaj. Ua tas kuv twb hu qhia dab laug me ntsis thiab. Dab laug hu tuaj na. Dab laug hu kuv hu thaum ntxov ntxov tag kis no tab sis wb tseem caij tsheb ua vais tsis tau khoom thiab, ces ho kuv hu rov qab. Txog kiag ces kuv nqis na. Dua tso. Yog chim nkawd na. Yog kuv pais tom tsev thiab na. Txog kiag dab laug tom tsev na. Dab laug tsev ces, no lub tsev mov, no yog Aib Lauj lub tsheb. Niam dab laug. Nyob zoo. Txog lauj, txog dab laug lauj. Nyob zoo dab laug. Ub, nej ntshe laj laj tos peb, peb twb tuaj ntev ntev hu rau peb thiab. Lawv tuaj coob kawg, peb tuaj ob peb leeg. Aib Pov tuaj, Chim tuaj thiab, ho nyab Chim los tuaj, Saib tuaj thiab, Yij peb tuaj tag nrho. Pais thaij lawv nqis los rau saib koj. Chim na. Nyob zoo os. Kuv thaij video na. Yij Cem na. No yog me ntxawm Chim no rau. Nkawd mam nrhiav. Thaij cov niag pab tuaj seb muaj tsawg leej, ces peb sawv daws mam li pais tom saib dab laug lawv. Pov, tib pov, cov txiv hmab txiv ntoo, cov koj tso ntawm ko ntej tso. Ob lub khem na. Dab laug, niam dab laug los muaj kwv. Saib. Tus paj uas peb yuav muab rau dab laug na. Nqa kiag tom saib no mus lawm. Nqa kiag pais lawm. Ib pliag mas nqa rov qab los, nqa kiag thiab. Ok. Dab laug, no yog kuv me muab rau koj no. No kuv me nrhiav paj kuv me muab rau koj no. Xyoo tshiab, Nplog lub xyoo tshiab qhov nrog ces muab tes paj paj no koj dab laug, koj muaj dag muaj zog na. Muaj dag muaj zog. Mus koj cov kheej no. Qhov nyiaj no thiab na. Hais thiab. Hais thiab. Hais thiab. Niam tais Kab Lia thiab me nkawd nyob hauv ko thiab. Saib, muab nthuav ib qho. Qhov no, rau cov paj no, tsob rawm muab me li ua ntej tso. Nrog rau. Qhov no yog niam tais Mim os, niam tais Mim 200 dab laug. Niam tais Mim kom peb nqa tuaj rau koj na. Hnub no zoo siab, peb sawv daws tuaj saib dab laug. Cev kiag rau dab laug sab tes ua ntej los lab mas, kom dab laug txais nkaus. No yog tais Mim 200 nyiaj, niam tais Mim muab rau koj na. Qhov no ces yog me, kuv me 100 thiab, kuv me 100, es qhov no yog 100 thiab ces qhov no yog tsheb paj thiab qhov nyiaj me tseem seem nyob ntawm qhov 100 rau tsheb paj rau koj na. Qhov no ces yog niam tais Kab Lia, tais Kab Lia li, tais Kab Lia nyiam kom ua li no. Qhov no thiab mas saib. 200, 200 na. Qhov no yog niam tais Kab Lia li, niam tais Mim li na. Niam tais Kab Lia, yuam kev tag li thov txim, qhov no niam tais Kab Lia li na. Niam tais Kab Lia li. Niam tais Kab Lia kom muab ua nyiaj Nplog thiaj tau ntau rau dab laug na. Yuam kev tag li thiab. Niam tais Kab Lia yeej nyiam li. Tais Kab Lia li yog ua 200 tab kom muab ua nyiaj Nplog no tias. Ces me nyuam yuav lawm ob peb lub txiv ntawd txiv qoom tuaj rau koj. Yuav tau ob peb lub mam muab mam kiab no tuaj rau nej tau noj ob peb hnub thiab. Hnub no peb tuaj coob kawg, tuaj saib dab laug, niam dab laug lawv sawv daws. Nws nyob hauv tsev xwb, kuv tias sov sov. Kuv thaij npas nyas kaj hnub no peb tuaj seb muaj leej twg leej twg. Tus no yog saib nkawd tus me tub na, hu ua Ywj Pheej, lub npe Nplog hu ua Xa Nab Xais no na. Ces thib no ces peb hlawv ob lub cake rau dab laug thiab niam dab laug nkawd, lub rau dab laug, lub rau niam dab laug na. Saib, ib pliag hais niam dab laug na, ib pliag hais niam dab laug tsuab thiab. Muaj lub, muaj lub paj no rau dab laug, lub tom ko rau niam dab laug. Ib pliag mas li tshem tawm, ib pliag mas tshem tawm. Peb tsis pais ze tod li. Mas nti thiab, nti thiab. Tij, koj pem tub mas. Niam dab laug los nyob ze ze, eb pov, kom niam dab laug los zaum koj. Los nyab, los mas, los mas, peb ua happy birthday rau nkawd. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ze zog, ze zog. Dab laug thiab niam dab laug kom muaj hnub nyoog ntev thiab muaj dag muaj zog na, neb ob tug ua niam ua txiv. Zoo siab nej sawv daws tuaj koom txhawb siab. Lawv tsis muab riam rau nej los? Mam li muab riam. Tso los hauv kev cua. Ntawm no es kuv thaij video rau niam tais Mim, niam tais Kab Lias thiab Meb lawv tau saib. Tej zaum koj kuj nrog nrog lawv tham thiab tiam sis lawv twb xav xav pom thiab, thaij kom nkawd tau pom, lawv sawv daws tau pom thiab. Thaij ob lub cake uas yuav tuaj rau nkawd na. Muaj ob lub paj thiab na, muaj ib co huam cai. Lub ntawm no muaj ib co nyiaj thiab, tiam sis cov nyiaj no nyiaj dag xwb. Muaj ob peb lub paj no na. Qhov no yog niam tais, niam tais dab tsi no ne? Niam tais Kab Lias. No yog niam tais Mim, tais Mim muab rau tub Vam Meej no. Ces qhov no yog muab rau nws no, ces qhov no yog muab rau nws tus ntxhais os. Seb leej twg muab qhov no? Los yog leej twg muab? Qhov no yog niam muab. No kuv niam muab rau tus ntxhais. Phauj Rwm muab. Qhov no ces yog tais Mim muab. Phauj Rwm muab 1000 npaj rau tus ntxhais, hnov tias tus ntxhais kawm ntawv keej no puas yog? Ces ho qhov no ces yog tais Mim muab rau Aib Vam, yog 150, ho 1000 npaj yog rau tus ntxhais. Ua tsaug mas muab rau lawv. Nkauj Hnub los? Lub no, saib, seb koj pom pais pom maj maib ha. Tsis ua cas. Neb pom tseeb tseeb los? Pom nyab txiab na. Npaj tas los no wb twb yuav los tiam sis ncaj lub sij hawm thaum wb khiav ntawd ceev ceev ces nrhiav tsis laib sij hawm los li. Wb yeej hais dab laug tias wb yuav los no. Ces no peb ua cake rau. Ua cake rau sawv daws noj. Ua rau, muab phua yaim rau, phua yaim rau cov me nyuam yaus ko noj tsuag tsuag ntej. Hla mus hla los na. Puab. Koj lub npe hu cas? Koj puas xab npais di? Ok, thaij li no rau nej saib ua ntej, ib pliag saum no yog muaj li cas los mam li thaij rau nej saib dua. Xav no poob na, koj puas tau ntxuav tes? Ntxuav tes tso. Dab laug noj cake na. Dab laug noj qab zib puas laib ntaus? Ntawd mas. Noj ib nkoos seb, seb leej twg noj ces muab phua rau. Ntawm no yeej tsis tau txog kiag dab laug lub hnub yug na, tiam sis peb tuaj ua rau dab laug ua ntej. Peb sawv daws tuaj ua rau dab laug ua ntej thiab niam dab laug tib si. Tsis yog yug ib hnub los ua ua ke kiag. Peb tsam qhuav tej duab no dab laug tag na. Peb tsam qhuav sawv tej duab nrog dab laug. Duab zoo li cas los peb mam li xa rau hauv kooj rau nej tau pom na. Rov qab tsom ib teg zoo. Peb nrog dab laug nkawd nyob ib pliag no, txiv peb. Kuv twb tsis paub, kuv pom nws tso nej ua dab tsi noj no los. Tias xav qhov me ab tab sis mas kuv nkawd ntshe tias ntshe nws ua nws tsis los no. Nyuam qhuav los, nyuam qhuav los ces nag hmo sawv ntxov xwb ces tag kis no sawv ntxov los qab pais. Hnub no nws tsis phav nrov qab ua niab mus lawm, tab sis kuv tias yog nej yuav tuaj no yog tias kom nws phav lawm ces nws ho nyob hnub no ces tag kis mam mus ces lwm hnub mas ho rov qab ua ntxiv phem. Tej hnub phav ntxaus tej hnub phav ntxiv. Ua los cov niag ua li xav, cov niag xa khoom xwb na, cov cas no tsis nco qab. Lawv noob xiv tom qhov niag noob xiv loj tod. Koj coj koj pais tsev mas, peb pais xwb los? Peb pais xwb los? Koj muaj me ab ces koj tsis mus lawm tsi los koj nyob los los koj tseem muag koj tej khaub ncaws los. Nag hmo los kuv nyuam qhuav hnov Xus hais rau kuv tias koj tus me ab no yog phais no los puas yog na? Ua cas na, ua cas ho phais ho tsis tau yug? Nws nqhoj pas tawg nws yug ntej. Nws nqhoj pas tawg ces tsis tau txog caij yug mas muaj hais yug ntej. Tej kev tas ces Cov pem ncig saib dab laug lawv rab vaj tsib taug no los rau tom es dab laug lawv lub tsev mov na ntawm no. Tsam nej cov tuaj txog kuj txog lawm tiam sis cov tuaj tsis tau txog ho tau pom thiab. Ntawm no yog lub tsev mov. Tawm los ntawm no ces yog ua qhov chaw nyob, noj mov los tau, ua hauj lwm dab tsi los tau. Ces lub hoob nab nyob tom no, lub tsev taws nyob sab ntawd, los rau lub tsev loj ces nyob ntawm no. Thaij tig rau ntawm lub qhov rooj vag. Nyob rau lub tsev loj na, lub tsev loj no muaj ib lub txaj qhua nyob no, ces muaj plaub hoob, peb hoob xwb, peb hoob pw, ces ntawm no yog hoob hab khej. No yog hoob nab thiab. Tom no na, dab laug nkawd pw ntawm no, nkawd pw hoob no ces dab laug qhov chaw nyob na, dab laug tawm tuaj nraum zoov ces tuaj nyob ntawm no, nyob ntawm lub rooj no saib nees lauj, nyob ntawm no lauj, tham lus ntawm tej no los rau tom tej no. Ces los rau no yog lub txhab na, txhab nplej. Dab laug lawv kuj muaj ib co txuj lom thiab. Tej zaub tau cog tau siv thaum ua zaub mov noj nyob rau hauv tsev mov. Kuj yug ob peb tug qaib. Peb tab tom yuav mus tsev lawm kuv thiaj li muab tsom ib lwm zoo rau peb tau saib. Tus me ab no. Hello, peb tuaj saib koj li no ces peb yuav rov qab mus tsev lawm. Koj puas xav hais dab tsi rau koj cov muam, rau kuv me thiab niam tais Mim niam tais Kab Liaj lawm? Hais li cas los tau. Tsis ua cas, tsis ua cas. Li cas los yeej zoo tag nrho. Lawv pom koj no xwb ces lawv zoo siab tshaj plaws li os. Mam li. Niam thiab txiv nkawd tias yog nkawd ntaub ntawv xyoo no ntaub ntawv laib ces nkawd yuav los saib koj. Tab sis nkawd yeej xav los saib koj kawg lawm tab sis mas ntaub ntawv tsis tau laib ces tsis tau laib los xwb, yog ntaub ntawv laib ces nkawd yeej xav los saib koj. Yog yim li koj yug lawm ces tam sim no tau li peb hlis no ces nws nyuam qhuav tab tom muaj ob hlis tab tom Laug ces yeej zaum ntawm lub laub no lawm xwb. Tsis tau qhov twg. Li ntawd kuv mam li thaij thaij kom pom koj li no ces kuv coj pes rau lawv saib. Lawv mas xav pom koj kawg li os tiam sis ntshe tsis muaj sij hawm tuaj thaij koj kom tseeb rau lawv saib. Ntawd. Dab laug los yeej nco nej kawg thiab na. Dab laug pom peb xwb ces yeej cuag li pom nej sawv daws. Pom peb kawg xwb ces dab laug lub kua muag yeej los kiag na. Kuv tuaj tsawg lwm los dab laug yeej, tuaj tsawg lwm los dab laug yeej quaj li na. Peb rov qab na. Dab laug pom peb mus lawm dab laug yeej tu siab kawg. Peb nrog dab laug tham ib pliag nyob ib pliag no ces peb rov qab tom tsev lawm. Li ntawd peb pais os. Lawv twb npaj pais npaj tom tsev tag li lawm. Muaj li cas mam li muab, muaj li cas mam li muab thaij rau nej saib los muab txiav rau nej saib los zoo na. txawm thaij tau tsis zoo pes tsawg los kuj txhob xav li cas na.